Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, kontinua buka tuir autór ba kazu tiru joven mane ida ho besi-ton iha área Karega Tiru, Taibesi, Munisípiu Dili. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 3 fulan Outubru, tinan 2024, iha Eskuadra Dom Aleixo, Aimutin, Dili. Komandante Orlando haktuir kronolojia katak, iha kuarta-feira loraik, loron 2 fulan Outubru tinan ne'e, vítima bá sunu lilin iha semitériu Bikusi, tanba nia pasa ona teste ba servisu iha Koreia nian. Hafoin husi rate, vítima fila ba nia uma iha Bidau Toko Baru, maibé to'o iha área Karega Tiru Taibesi nian, iha ona suspeitu na'in-hitu ne'ebé hein nia, no sira baku vítima to'o kanek grave. Hafoin ne'e, suspeitu sira-ne'e halai lakon hotu, tanba ne'e PNTL kontinua buka tuir autór ka suspeitu sira-ne'e ne'ebé uza besi-ton hodi hakanek joven mane ida-ne'e. Aleinde ne'e, komandu mós husu ba família suspeitu na'in-hitu ne'e atu responsabiliza ba krime ne'ebé sira-nia oan komete ba, la'ós husi oan sira halai sees tiha husi responsabilidade. Munisípiu Dili atu atualiza de'it kona-ba insidente ne'ebé mak mosu iha Cristo Rei, área Karega de Tiru. Iha momentu ne'ebá ita-nia joven ida ne'ebé mak alura ai-funan atu bá ho lilin, bá kaer ai-funan iha Bekusi. Depois de joven ne'e fila, iha grupu oan ida, lidera husi suspeitu ho inisiál A, ne'ebé maka asaltu nia, uza besi beton, tiru kona iha ninia ulun kotuk. Iha besi beton ne'e hetan kanek, husi ulun kotuk, hetan kanek. Iha momentu ne'ebá kedas, ita-nia patrulla Cristo Rei sira halo atuasaun ba iha kazu ida-ne'e. I vítima ita lori kedas ba iha Hospital Guido Valadares hodi halo tratamentu. I suspeitu halai sees an, i to'o ohin loron ita nafatin buka suspeitu tanba nia la hela metin iha ninia uma, nia sempre hela iha liur tanba ita buka nafatin nia para atu halo kapturasaun. I to'o agora, kazu ida-ne'e ita rejista ona iha Ministériu Públiku, i ita kontinua prosesu, komandu mós lansa nafatin ita-nia informasaun para atu nune'e buka tuir suspeitu ne'ebé maka halai sai, i to'o agora ita seidauk identifika, maibé ita hatene ona ninia identidade. Atu nune'e tempu badak ita bele halo kapturasaun para submete ba iha prosesu. Kazu ita la hatene tanba sei iha prosesu de investigasaun, ita seidauk hatene, maibé ita depois de vítima kuandu saúde rekupera ona, ita bolu vítima halo keixa para ita bele husu tuir motivu husi kazu ida-ne'e. Kazu ne'ebé mak akontese ne'e iha área Karega Tiru, hanesan ohin ha'u dehan katak joven ne'ebé maka bá tau ai-funan ho lilin, depois nia fila maka iha grupu tau ai, ne'e signifika katak sira iha problema antes. Problema antes tanba sira grupu ki'ik ne'ebé tau hein nia hodi halo asaltu ba ita-nia joven ida-ne'e. Katak sira problema partikulár, problema antes, tanba ne'e maka sira asaltu malu. Iha momentu ne'ebá ita halo atuasaun ba kazu ne'e, i kazu agora prosesu. Ita hatene ona nia identidade, maibé ita nia sees an, ita bá to'o iha nia uma, nia halai sees an, mas to'o agora ita nafatin buka tuir nia. Ita bolu ona inan-aman, ita bolu inan-aman, para atu nune'e bele xama atensaun ba inan-aman, para atu nune'e bolu oan bele mai submete ba iha prosesu. Tanba até agora, autór ka suspeitu ba kazu ne'e ladauk tama uma, sira ta'uk tanba PNTL buka hela sira na'in-hitu ne'e ninia paradeiru. Enkuantu vítima rasik daudaun ne'e simu ona tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.